Гьуьрметлу тамашачияр, къе нубатдин сефер яз Кьасумхуьруьн музыкально-драматический театрдин коллектив атанва чи райондиз, Кьасумхуьрел. Исятда сятдин 12-даз гъвечӀи аялар патал ина физва тамаша Панизован махуна «ВикӀегь рикӀ, чапрасвилер». Чаз акурвал, райондин хуьрерай школьникар атанва, зал ацӀанва, чаз аквазва аялри и кӀвалах хъсан къаршиламишна. Ва гьакӀни чи халкьдин рикӀ алай тамаша, Идрис Шамхалова вичи девирда эцигай «Периханум» тамаша къе сятдин 2-даз чи тамашачийриз къалурзава. Чна чи милли театрдин коллективдиз башламишнавай цӀийи театральный сезон мубаракзава. Чаз чизвайвал, и кар абуру башламишнава Кьасумхуьрелай, чи Сулейман-Стальский райондилай. Чна умуд ийизва, амай хуьрерани и районда хьиз хъсандиз къаршиламишда ва хайи театрдихъ агалкьунар хьана кӀанзава. Гьуьрметлу дустар, чна чи передача давам хъийизва. Къе чна куьнни иниз теклифна, чун шад я куьн чи цӀийи тавханадиз атана. Мугьманар язва халкьдин артистар Ибрагьим-Халил Рамазанов, Фаризат Зейналова, халкьдин артист Агъахан Агъаханов, Дагъустандин лайихлу артистар Саидин Думаев ва Руслан Пирвердиев. Чи рикӀ алай ксар я куьн, чи лезги халкьдин, чи лезгияр, исятда чаз чизвайвал, вири дуьньядиз чкӀанва, девирар гьахьтинбур я. Гьавиляй мад сеферда абуруз куьн чи студияда акунал заз чиз шад жеда. Гьуьрметлу дустар, чаз куьне лезги театрдин цӀийи сезондикай ихтилат авун кӀанзава. Гьихьтин фикирар ава, вучар рикӀел хквезва? Чаз гьакӀни чизва, мукьвара Идрис Шамхалован мемориальный доска эцигнава, «Периханум» тамаша гваз къе куьн атанва. Гьарда хиялдиз вуч къведатӀа, гьихьтин рикӀел хкидай вакъиа къведатӀа, чаз гьадакай куьне ихтилат авун кӀанзава. Фаризат вах, квелай башламишин. «Периханум» спектакль чаз чи репертуарда акъат тавун лазим я. Я акъат авунни авунач, идалай кьулухъни гьада, гьа спектакль чи репертуарда, лезги театрдин репертуарда гьамиша яз амукьда, вучиз лагьайтӀа ам чи театр арадал гъайи Шамхалова вичи кхьена, вичи эвелни-эвел эцигнавай спектакль я. Ам чаз гьамиша мукьва я, гьамиша чаз ам багьа я, чи халкьдизни багьа я, чи актёрризни багьа я. ГьакӀ хьайила чна давамарзава гьа рехъ, гьа спектакль гьамиша чи халкьдал, и алай къвезвай поколениеризни къалур авун. Спектакль гьи вахтунда хьайитӀани, гьа девирдихъ галаз кьазвай спектакль я. ГьакӀ хьайила чун атанва къе, чи хайи ватанар тир, чи лезги районар тир, аламай физвай чкаяр, мадни авайди чун фидай районар, чи Кьасумхуьрел. ГьакӀ хьайила чун шад я Кьасумхуьрел атун, чун шад я чи лезги халкьдихъ галаз гуьруьшмиш хьун. Пара гила ихтилатар ийидач за, «Периханумкай» куьрелди, чун чи репертуарда гьамиша жедай спектакль тирди за гьам лугьуз. Аламай ихтилатар чи стхайрини хъийида. Ибрагьим-Халил муаллимди 100 ролдилай виниз къугъванва, адаз вири роляр гьелбетда багьа я, чна са передачада лагьайвал, ада Дон Кихотан рольда къугъванвач лугьуз, гьайиф хьи, гьам чи театрда гьеле эцигнавач, заз чиз эциг хъийида. Ибрагьим-Халил Рамазанович, куьне, куь рикӀел аламукьдай, куьне гзаф артистрихъ галаз кӀвалах тухванва, режиссёррихъ галаз кӀвалах тухванва, Сайдумов вахъ галаз, рагьмет гуй вичиз, гьадахъ галаз кӀвалах тухвана. РикӀел хкин бязибур. Салам алейкум, азиз районэгьлияр, къе чун «Периханум» театр гваз, аялризни са негъил гваз, мах гваз атанва. ГьакӀ хьайила, чи сифтегьан муаллимар, гьелбетда, Багъиш Мустафаевич Айдаев, РСФСР-дин лайихлу артист. Чи рикӀ алай чи Абдулкъадир Сайдумов, гьамни Дагъустандин, СССР-дин лайихлу артист я. Гьадаз ихьтин гафар авай тир, гьадаз ихьтин артух рахунар кӀандачир, гьадаз ихьтин шадвал кӀандай тир. Сатирический абур чӀалар авай тир адаз. Гьикьван хъвайтӀани сада вич пиян жедач лагьана. Са 100 грамм хъвайила, аялни паб гатана. Кеф хкуда са касди юкь акъудиз, хали нез. Гуьгъуьнлай чкалриз гун акъудна вичи мез. Сада тариф ийизва, юкьди вичин кицӀелай. Акьуллу лугьузва, а кицӀ гьам вичелай. Къаравулди емишарни дач юкъуз тварни. Амма йифиз гъил тавур, тадач багъда са тарни. Чан хъулайла кицӀериз, яхъ хъулайла жанавур, кицӀерик ваз хтана зоофермани къаравул. Рагьмет хьуй Абдулкъадир Сайдумовичаз, гьа ихьтин аламатдин абур шиирар авай тир. ГьакӀ хьайила абур чи рикӀел гьамиша алайди я, абур чи рикӀел алатдай туш. Дугъриданни чна исятда чи репертуардик исятда чи дахдин цӀийи йисаз, муькуь Пери халум, муькуь мукьвара, мумкин декабрдилай чна башламишда Гоголь о женитьбе, эвленмиш хьун. Ахпа вири Аллагь вич рикӀел алаз, дуьнья ислягь хьана, чун са сагъвал гана, чна гьа вири кӀвалахар кьилиз акъудда. Сагъ хьуй, Низамудин муаллим, сагъ хьуй. Агъахан стха, чун фадлай чизвайди я, аял чӀавал кьулухъ заз куьн чизвайди я, куьн заз, гьакӀ са заз вани, яни ки са заз, гьакӀ амайбурузни вун и райондин эгьли яз чизвай кас я. Гьавиляй квез гьикӀ я театрда, исятда театр гьи патахъ физва, еке агъсакъал яз, театрдин агъсакъал яз, гьа ихьтин суални гуз кӀанзава заз квез. Чухсагъул, чухсагъул ваз, Низамудин, гаф гуна. Чун гзаф шад я, куьн хьтин кьегьал рухваяр и райондай акъат хьана, и районда зегьмет чӀугваз, куь чан сагъ хьуй. Заз лугьуз кӀанзава, алай вахтунда чи театр хъсан ерида ава, хъсан гележег аваз, чи залар хъсандиз туькӀуьрна, чаз гзаф вири условияр гана. Йикъара за фена крандай, действительно, гъил чуьхуьдайла, я чими яд къвезва, залан за пешер кутунвани, яраб Аллагь. Шофёрди лагьана, ваъ лагьана, бойлерар эцигна лагьана. Чухсагъул. Авай тушир. Мекьила гьана акъваз жезвай тушир, я гъилер чуьхуьзвай тушир, тамашадилай гвениз. Йикъара чна кьве сеферда, алай вахтунда Дербентда Пери халум къалурна, кьве сефердан зал ацӀана, хъфидай вахтунда капар ягъиз кӀвачел акъвазна, чун вири къаршиламишна. Им са лугьудайди. Кьве лугьудайди, чун гзаф шад я и чи райондал, вири патарихъай. Генани хъсан жеда, кьулухъ чӀехи хьанватӀани, Нариман Шамсудинович авайла чахъ галаз еке алакъа авай тир, вичин чан сагъвал хьуй, вичиз авунвай къуллугъ мубарак хьуй, вичи еке кӀвалахрал хьуй. Пуд лугьудайди заз лугьуз кӀанзава, чи Имам стха гзаф театрдал рикӀ алай, театр хуьзвай, театрдиз еке гьуьрметзавай кас я. Газетар чаз кхьизва касди, гьакӀ къвезва чи патарик, чал кьил чӀугвазва, амай ихтилатар чи арада амукьрай, вичивай жезвай кӀвалахар вири ада ийизва, гъил кьазва вичин. Новый годдиз, цӀийи йисуз вичин гьахъ-гьисаб гъиз чаз гьуьрмет ийизва. ГьакӀ и вахтунда заз яргъал вегьез кӀанзавач, действительно, чна алукӀна кӀанзава, гафар чна генани хъийида, ихтилатар чахъ ацӀана авазва, сагърай чи районэгьли, сагърай чи Сулейман бубадин тӀвар алай театр, чна 52 йис я за гьана кӀвалахиз. Институт куьтягьна хтана, санизни фена кӀвалахнавай кас я зун. 1 августдиз 71 годдин сифтени-сифте Ялавлу рикӀер тамаша къугъвадай вахтунда Вьетнамдин, заз эвер кьуна хкана къугъвайди я зун. Ибрагьим Халилни квай тир гьа тамашадик. Гьа Ибрагьим Халил, Абдул, Мамед авай тир зун хтайла. Да? Гьа, гьахьтин. Гьахьтин хъсан тамашаяр авай тир, гилан хъсанзава, къуй зи театр генани бахтлу хьуй, зи театр зи республикада виридалай вилик фий, вири хъсан кӀвалахар хьуй. Мадни заз йикъара са ван хьанва, талгьана за гьакӀ къвез жезвач, мартдиз чаз ша лагьанва Сургутдиз. Пери халум тамаша гваз, гьана гьа чаз гьуьрметзавай инсанар ава. Аллагьди агакьайтӀа, чун гьанизни фида, Имам Музамудиновича куьмек гана чаз, чун анизни, Ярославдизни физвай тир, ана машинар ам хьана, гьанани ша лагьанва, Москвада авайбуруни ша лагьанва чаз, къуй чи театрдихъ мадни агалкьунар хьуй, шадвилер хьуй, сагърай зи районэгьлияр. Чухсагъул, Агъахан стха, чухсагъул. Гьелбетда, гьуьрметлу юлдашар, заз хиве кьаз кӀанзава, чна башламишай цикл лезги театрдиз бахшна, чна ам давам хъийида. Гьа и къе куьн иниз атунни, чи студияда кӀватӀ хьунни чна гьа идахъ галаз алакъа ийизва. Чухсагъул, заз нубатдин Саидин дахдиз гаф гуз кӀанзава, куь чи тамашачийриз лугьун, театрдин кьилин режиссёрдин буба я, адакай нукьсанар, гьадан вилик финарни аквазвай кас я. Квез гьикӀ аквазва, Саидин муаллим, театрдин гележег ва алай вахтунда гьадан камар гьихьтинбур я? Чандин сагъвал гурай виридаз, я Аллагь. Алай девир са кьван регьятди туш, вирида чизва, сифте тӀугъвал хьанва, гила дяве хьанва. Заз гила театрдин репертуардикай лагьайтӀа, ина чна Пери ханум тамашдикай рахана, неинки са Пери ханум, гьакӀа чи классикар тир Етим Эмин, СтӀал Сулейман, Гьажи Давуд, Алкьвадар Гьасан эфенди, Ярагъ Мегьамед хьтинбур, им чна гьамиша чи репертуарда хьана кӀанзавайди. Вучиз лагьайтӀа акьалтзавай несилдиз гьабур чирна кӀанзава. Мектебда гьикӀ чирзаватӀа муаллимри аялриз, чнани акьалтзавай несилдиз чирна кӀанзавайди я чи классикар вужарда, тахьайтӀа абуруз чир жедач хьи. Авайвал лагьайтӀа, исятда театрда вири къулайвилер хьанва. Чаз чимивал чидач вуч ятӀа. Исятда цӀийи скамейкаяр къанцинва, анжах гъилер акъажна кӀвалахна кӀанзава. Руьгьдай са вахтунда аватна кӀанзавайди туш, уьмуьрда кьутӀалар, тик вахтар авазвайди я. Амма гьабуру виридаз дурум гана кӀанзава, дурум гуз чир хьана кӀанзава. Ахпа руководстводин чи Динар Мурадиновна зегьмет чӀугуна жедач ада, гьикӀ гаф-чӀал жагъурда министрдихъ галаз. Исятда авайвал лагьайтӀа къулайвилер авазва ман. ГьакӀ хьайила, репертуардикай лагьайтӀа, репертуар гьамиша девлетлу хьана кӀанзавайди я. Вучиз лагьайтӀа репертуар авачиз хьайитӀа артистриз кӀвалах авач ман, гьакӀ къвез хъижедайди я, абур гьамиша машгъул хьана кӀанзавайди я репертуардал. Ахпа кьвед лагьайди, эхиримжи вахтара гьич ятӀа театрдиз икӀ чи интеллигенциядай къвезвач ман, жедач, чал гьалсуз инсанар хабар кьазва куьчейра, гьикӀ ава театр лагьана. Атана гьич тахьайтӀа инал Агъа стхади лагьана, Имам Замдинович атана, чи гуьгьуьл къачуна, гьамиша лугьузвайди касди, атӀа вахтунда кьван са шумудра атана, лугьузвайди, квез вуч куьмек кӀанзаватӀа, буюр, зун кьулухъ къвезвайди туш куьмек. Гьахьтин даяхар далудихъ хьайила, чаз кӀанзавайди чун лугьун, чак руьгь кутазвайди, чак гьевес кутазва кӀвалахдай. ГьакӀ хьайила театр гьамиша хьайидини я, авазнавайди я, жендайди я. Лезги студиядикай чна малуматар ганва ман. Малуматар гана лагьайтӀа, лезги чӀал са кьван йипалай ийизвач ман. Вучиз лагьайтӀа исятда лезги газетни кхьизва, гьа чун гьа лезги чӀал, мектебра авай муаллимар алахъзава, лезги чӀал чирун патахъай. Чна, яш хьанвай абуру, инсанри гьикьван гьикӀ лагьайтӀани чна гьа таблигъат тухвана кӀанзавайди я, чирна кӀанзавайди я, вуч дуьз ятӀа, вуч дуьз ятӀа, чӀал тийижирди адакай вуч сад. Садбуру лугьуда хьи, заз чӀала, лезги чӀалал рахаз регъуьз лугьуда. Ам акӀ лагьай чӀал я хьи, жуван хайиди рикӀел алудай месэла. Дидед чӀал я ман, дидед чирнавай чӀал я ман, дидед чӀал тийижирди адакай вуч сад цӀикӀра. ГьакӀ хьайила чна гьамиша ракӀарар ачухнавайди я жегьилриз. Чна кьабулзавайди я, вучиз лагьайтӀа гележег гьикӀ, театр хвена кӀанзава ман, хвена кӀанзава, тахьана хьайи жедач хьи. ГьакӀ хьайила исятда лугьуз кӀанзава, мумкин хьана менфят къачуна чи чӀехи классра авай аялриз, искусстводал рикӀ алай, театрдал рикӀ алай абур, буюр, ша театрдиз куьмек гуда, жезмай кьван. РикӀ алай пешедал зегьмет чӀугвадай касдиз ам вилик фидайди я гьикӀ ятӀани. ГьакӀ хьайила сагъ хьуй вири, дуьнья ислягь хьуй, чи Лезгистан гьамиша экуьвал, рагъ алаз, нур хьурай, я Аллагь, саламат хьурай вири. Амин, Саидин дах. Гила Руслан стхадиз гаф гуз кӀанзава, куь чи тамашачийриз, жегьилриз лугьун хьи, куь рикӀ алай артистрик я, манидар я, гзаф, гьа терефдани куь гзаф чизва. Квез ихьтин суал гуз кӀанзава заз, алай вахтунда лезги театрдиз цӀийи актёрар хтанва. Гьабурун са пай яни гьикьван ятӀани за лугьуз жедач, гзаф паяр Азербайжан Республикадай хтанва. Гьа куьнни, куь яратмишунрин сифте кьил куьне гьана башламишайди я. Исятда гьана чаз чизвайвал, Забит Ризванован ватанда хъсан театральный ихьтин коллектив ава, кӀвалахар тухузва, чун гьабуруз килигзава, ихьтин зарафатдин гзаф шейэр ава. Гьабур иниз желб ийиз жезвани, гьа и месэлани ачухна кӀанзава. Музамудин стха, театрдикай чалай чӀехи актёрри фадлай театрда авай чи лагьана, квез и студия атайла мубаракрай. Чун икьван иниз атайди, и цӀийивилер ина акунай тушир. Гьар Кьасумхуьруьз атайла гьамиша рикӀиз хуш жеда. Гьабур куьн кьиле авай руководитель кутунай бине я, куьн хьтин рикӀиз хуш инсанар акурла, гафарни квез ви хъсан гафар лугьуз кӀан жеда. Азербайжандихъ галаз гьамиша алакъада авайди я. Гила мир интернета лагьана урусди. Границаяр кӀеви ятӀани, вун гьабурухъ галаз алакъада ава. Чи актёрар, чаз хъсан актёрар ава. Мад заз чиз, чи руководителар гьазур я цӀийи актёрар кьабулиз, амма кӀелнавай актёрар, профессиональный лугьуда кьван, савад авай актёрар кӀанзава абуруз. Азербайжандин патай галаз валлагь, заз гьич вуч лугьудатӀани чиз, Азербайжандин патай Къусар районда авайди лезги драмтеатр, абуру чпин жуьреда гьи Пери ханумни эцигнава, амма фаркь пара ава. Пара фаркь ава и Пери ханум, Фаик Кардашев, хъсан зи дуст я гьамани, Аллагьди хуьрай, ам хъсан композиторни я. Ада хъсан мани, вирида чизвач гьа манияр гьаданбур ятӀа. Ахпа ада гьа кӀвалахарни пара мягькемдиз тухузва Къусарда. РикӀ алайбур пара авайди. Но гьа Азербайжанда ахпа лезги театр чи хьтинди авай туш. Вири лезги актёрар, чи инал квез аквазвайбур, са кьадарбур чи театрдани авазва, инал къе студияда авачирбур. Чи лезги театрда викӀегьдай театр авай туш. Дараматрикай вири лагьана, руководителар сагърай, икьван чӀавалди хьанвай тушир, авай тушир чаз. Пара дегишвилер ава. Пара дегишвилер ава, жувазни гьевесда гьатзава, садни чӀехибурувай пара шейэр къачуз жезва. Вучиз лагьайтӀа гьар уьхуьнихъ театрдиз татайтӀа, кӀвалахал татайтӀа чавай акъваз жезвач. Садни Агъахан халуди инал лагьанай гаф, Загьидин стха гъавурда, амма студентрикай лагьанвайди я, кӀелиз физ кӀанзавайбурукай. Чна са йисалай виниз я абурун эланар гуз, кӀелиз физ кӀанзавайбуруз лезги театрдиз, малумат къачун патал, лезги театрдин чи руководителриз, чаз зенг авуна, виридавай хабар кьуна, чна абуруз малумат гуз жез. КӀелиз профессиональный актёр, режиссёр жез кӀанзаватӀа, атура, пожалуйста. Заз эхирдай зи коллегаяр рахайдалай кьулухъ, зун гьеле дишегьли я, са тӀалабун ава чи районрин кьиле авай стхайривай тӀалабзава за. Чун куьне инал лагьайвал, Идрис Шамхалован, ам ахъайна мемориальный доска. Гьайиф къведай кӀвалах ам я хьи, районрай, са райондайни са касни авачир. Яра бала, квез куь театрар бегенмишзавачни, квез мажал авачни, квез лезги халкь, лезги чӀал бегенмишзавачни, я чан стхаяр. Бес айиб тушни? Зи рикӀел са кӀвалах мад алама. И лезги радиодин, телевидениедин рагьмет хьайи Исамудин амай вахтунда, гьана юбилей хьайила, зун, Динара Мурадиновна, Мирзабег Кадырович, чун кьил столдин кӀаник кухтун хъийидай гьалда атана регъуьл-регъуьла. Гьайифни хьана чаз, регъуьни хьана. Вири районрай, аваррин, кумукрин, даргийрин, хивдани атанвай главаяр, глава акъат тавурбур замар. Ваз гьабуруз гъана, гьабуруз гузвай подарокар акунайтӀа, гьабуруз гузвай, чун подарокдихъни адахъ галайди, чаз просто са гъвечӀи внимание, чна чун хуьн тавуртӀа, чун масада хуьдай туш. Ихтилатар, сада сад маса гунар чи халкьдин арада пара жезва. ХьанайтӀа хъсан тушни бес, куьн кьиле авайбур, чна хкянавай, чи халкьдин бубаяр тир гьисаб я. Бес куьне лезги театрда авай са театрдиз, Идрис Шамхалова акьван зегьмет чӀугуна лезги театр арадал гъиз хьайила, квев са юкъуз атана, са куь пай кутунайтӀа, гьакьван зиян жезвайни кьван? Ихьтин гьуьрметар хьана кӀанда, саймишна кӀанда сада сад. Инсанар алчахбур, артухбур авай туш. Къуллугъар къе сада хъуьчӀвайди я, пака сада хъуьчӀвез жезвайди я, ам хъуькъверикди чан тай лугьузвайди я. Квевай тӀалабда за, гьуьрметлубур, инал лагьана, чи Нариман Шамсудиновича авачир са мярекат жезвайди тушир лезги театрда. Имам Музамудиновича лагьайтӀа, чи дестек я театрдин, чи театр актёррин, гьар праздникдиз, гьар сувариз, гьар са мярекатдиз вичин зегьмет, вичин пай, вичин внимание. Мад са затӀни кӀанзавайди туш. Гьам тахьайла бес чун вуч паталди? Вуч паталди яшамиш жезвайди? Сагърай куьн, инжикли жемир зи гафарикай, инжикли хьайитӀа багъишламиша. Ацукьна, закай хъел атайтӀани, ацукьна и за лагьай ихтилатарикай фикир ая, са 5 минутда пара авай. Чухсагъул, Фаризат вах, халкьдин артисткадин, халкьдин рикӀ алай артисткадин, халкьдин зурба векилрикай сад Фаризат Зейналова лагьай гафариз, заз чиз, баянар хгун артухан кар я. Заз чиз, гьар фикирзавай касди и кӀвалахдиз са жуьре фикир гуда, аннамишда ва нетижаярни кьада. Ва квез, гьуьрметлу юлдашар, мад сефер заз чухсагъул лугьуз кӀанзава квелай, Аллагь рази хьуй, кӀвалахда агалкьунар хьуй ва чи тамашачийриз лугьузва за, чи гьуьрметлу артистар фена кӀанзава, кьвед лагьай тамаша эцигзава, гьавиляй яргъал ихтилатар чаз ийидай вахт авач, чна гьабур театрдин вичин къене давам хъийида. Сагърай, агалкьунар хьуй виридахъ. Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Заз квез аквазвайвал, къенин юкъуз чи райондиз мугьман хьанва чи лезги театр. Исятда кьведа чна къалурнавай аялри чи сказка, исятда кьведа чна къалурзава Периханум театр, лезгинский театрди кьиле тухузвай. ГьакӀ хьи заз еке тир чухсагъул лугьуз кӀанзава куь тарцихъай, чи лезги халкьдин, чи райондин эгьлийрин тарцихъай, чи администрациядин тарцихъай, вири тарцихъай идал чи зрителрин, чи лезги театрдиз, Динара Мурадиновназ, гьабурун коллективдиз. Къуй чан сагърай, гьабурухъ агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй. Кьилди заз гьабуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи глава муниципального района Саид Мусинович патай. Чи лезги театр, гьелбетда, има чаз виридаз чизвай фалай кьулухъ са шумуд йис я аваз и театр. Абуру эхиримжи сад-кьве йисан къене и тӀуьгъуьн себеб яз, им кьван чавай физ жезвачир, иштирак жезвачир, и цӀинин йисалай башламишна мад гьабурун кӀвалах иги хьанва. ГьакӀ хьи заз чиз, еке тирди и кӀвалах къене кьулухъни чи лезги театрди давамарда, абурухъ агалкьунар жеда. ГьакӀ хьи чан сагърай, чухсагъул, къе атанвай квезни, чи аялриз, чи коллективриз, образованидин работникриз, культурадин, школайрин, детский садрин, чи вири структурайриз, администрациядин атанвай къе иштиракзавай. Чухсагъул, къе чи иштиракзавай, инал чи телевидение сниматьзава, сказкани сниматьзава исятдани, ва чи работники полиции, чи къе безопасность обеспечивает. Къуй чан сагърай, агалкьунар хьуй, сагърай чи лезги театр, сагърай чи лезги халкь, сагърай чи лезги чил. Чан сагърай. Адал пухде. Зи кьил гьа ихьтин кӀвалах рехи хьанвайди. Ви дуваз аквада, пери. Эгер ви диде-бубадиз зун хъсандиз чизвачиртӀа, абуру вун зал тапшурмишдачир. Эгь, чан, чан руш, къе-пака ви диде, буба сагъ хьуй. Вун нер хаин жеда. Вуч хьана тапду? Вуч? Вун акъатна хьи? Баде, жив хьана. Вуч? Вуч? Дугъриданни? Ваз гьина чида? Лугьуди хьи, баде, деведи кьуьл авурла, жив хьана. Гьа, деве ви диде я, мез лал хьайиди. Зи диде вун я, баде. За ваз кис лугьузвач, мез кьатӀ-кьатӀ хьайиди, гьа? Вун!